وين ما كنتم، مرحبا بكم على جو راديو. الساعة راهي 1، راكم معنا حتى وين تكتشفوا معنا الضيف تاعنا تاع اليوم في بداية الأسبوع هذا، اليوم الأحد. اليوم نحكي لكم على موضوع جديد اللي يهم الكثير من الجزائريين، اللي يهم الكثير من المؤسسات الجزائرية، اللي هو التسويق الإلكتروني. اليوم هذا المفهوم عرف ازدهار كبير في الجزائر بفضل العديد من التطبيقات، بفضل العديد من المبادرات. كاين تطبيقات كبيرة وكاين تطبيقات صغيره، وكاين الناس اللي تبيع وتشري في les réseaux sociaux، لكن ابرز فضاء للتبادل الالكتروني والبيع الالكتروني هو جوميا الجزائر. جوميا الجزائر اللي تعرفوها منذ سنة 2014 في بلادنا، واللي خدات ابعاد كبيره. donc اليوم اتشرف باستقبال السيد سفيان مغلاوي، مدير التسويق في جوميا الجزائر. مساء الخير. مساء الخير. يعطيك الصحة على حضورك. عيشك. على بالي بليك اليوم راكم مشغولين بزاف بتحضير شهر نوفمبر هذا، لانه كاين Black Friday اللي يبدا من 6 الى 30 نوفمبر. ال Black Friday، ومن بعد نفهموا شنو هو، نسيو نفهموا les auditeurs تاعنا. على بالي كاين بزاف اللي يعرفوا هاد le concept، mais اللي ما يعرفش رايحين نكتشفوا مع سي سفيان مغلاوي هاد l'événement اللي تنظموا جوميا الجزائر كل شهر نوفمبر. سي سفيان مغلاوي، في البدايه، au début، وشنو هو le Black Friday؟ Alors, au début, البداية، le Black Friday, c'était un événement mondial, justement, c'était un événement mondial de vente et qui a été petit à petit démocratisé. Alors, principalement, c'était une journée. Il y a en fait principalement le vendredi prochain. Mais on a voulu l'agrandir et en faire un événement qui soit un peu plus dans la durée. Et c'est pour ça que donc en Algérie, il revient chaque année avec Jumia. Et il dure, comme vous l'avez dit, du Au 6 au 30. 30 novembre. Donc presque un mois. Presque un mois avec, donc c'est tous les jours, c'est tous les jours qu'il y a des offres, mais c'est les vendredis en fait, on pousse les vendredis. C'est pour ça qu'on dit Black Friday. C'est les vendredis, c'est les, كما نعيطوا لهم احنا، c'est les Explosion Day. Exactement, oui. Voilà. Et on finit avec le lundi qui est le Cyber Monday, qui est aussi un événement mondial qu'on voudrait installer. Cyber Monday qui est plus orienté électronique. Très bien. وعلاش بالجمعة وماشي مثلا Alors, نهار واحد اخر؟ Parce que justement, on a suivi en fait un événement mondial, Black Friday. C'est pas Black Thursday, c'est pas Black Wednesday, c'est Black Friday. Donc هذا ال concept il Voilà, est c'est un mondial. concept, voilà, c'est un concept qui est mondial. On l'a pas créé. C'est un concept qui est mondial qu'on a développé. الجزائريين، سي سفيان مغلاوي، قل لي كيفاش اليوم راهم يتعاملوا مع التسويق الالكتروني، le commerce électronique في جوميا مثلا؟ هل الارقام اليوم في جوميا راهي في تصاعد مقارنة بالبدايات؟ Alors, le marché est très jeune. Le marché تاع le commerce électronique en Algérie est très jeune. Et même en Afrique, parce que Jumia, il faut comprendre, elle est basée en Afrique, dans 11 pays en Afrique. Mais pour donner une idée, le e-commerce en Afrique, c'est 1%. Aux États-Unis, c'est 12%. En Chine, c'est 20%. Donc, il y a encore beaucoup de choses à développer. Parce que حاجة اللي مليحة, c'est que le consommateur algérien, يلقى حقه. Il sait trouver son intérêt. Et on l'a vu, par exemple, malheureusement, avec la pandémie que nous vivons, dans le premier confinement, on a vu qu'il y avait une très très forte croissance de l'utilisation de la plateforme. Ça veut dire que le consommateur algérien est très très pragmatique. يعرف يلقى حقه. Et quand il a vu l'utilité, tout de suite, il s'est adapté. Donc, mais effectivement, il y a encore beaucoup, beaucoup de choses à développer. Il y a beaucoup d'éducation à faire pour que les gens soient à l'aise avec l'outil. وكي تشوفوا مثلا في البلدان الاخرى الافريقيه، لما نقارنوا الجزائر مقارنة بالبلدان اللي راهي فيها جوميا، الاداء تاع le comportement du consommateur algérien في جوميا، هل يختلف ولا هو نفس الشيء ولا احسن من البلدان الاخرى؟ Alors, il y a peut-être là, le point de développement qu'il faudrait avoir, c'est que justement, on devrait démocratiser encore plus, et ça, c'est notre mission. C'est notre mission, se rapprocher encore plus des clients, ça veut dire quoi؟ Ça veut dire que le geste de consommer sur l'e-commerce soit plus naturel. معناتها ماشي غير نجي نشري عفسه كبيرة وغاليه ونعاود نروح من داك. Non, ce soit un geste normal. حاشاكم نشري تقاشر. Hier, j'ai acheté des chaussettes. En fait, d'ailleurs, حاجة اللي تعجبني, c'est que les meilleurs consommateurs que je vois autour de moi, c'est déjà les employés تاع Jumia. هما déjà يامنوا بها parce qu'ils savent, ils voient l'utilité, Très bien. ils voient la valeur ajoutée, ils sont convaincus eux-mêmes. Et donc, au lieu d'acheter seulement certains articles, on se démocratise et ça veut dire que J'achète du lait pour ma petite fille, j'achète des chaussettes pour moi, j'achète mes masques, les masques là en temps de pandémie, ce genre de choses. Donc c'est pas غير, c'est aussi, mais c'est pas seulement acheter un téléphone ou acheter un pétrin, c'est tout ça. Justement, en parlant de la pandémie, سي سفيان، اليوم جوميا تمد حلول، تمد des solutions بزاف des commerçants اليوم، لانه اليوم مثلا في الساعه اللي نحكوا فيها les magasins والحوانت يغلقوا على 3 العشيه بسبب الاجراءات تاع الحجر الصحي. فوشنو هما الحلول، les solutions اللي تقدمها جوميا les commerçants، للتجار الجزائريين؟ Alors ça, c'est vrai qu'on parle souvent des solutions, الحلول نمدوا les clients, le fait de commander, d'être livré à la maison, dans un point relais, en toute sécurité, avec respect de mesures sanitaires. Mais c'est aussi des solutions كيما قلت pour les vendeurs. Pourquoi? Parce que d'abord, il y a la facilité. Avec les contraintes, اللي كاين دوكا مع les mesures sanitaires, quelqu'un même اللي عنده rideau baissé, il peut continuer à travailler avec la livraison. Et maintenant, il n'a rien à ajouter. Il va créer sa boutique chez Jumia et il est opérationnel. Il y a le service de livraison, il y a ses produits qui sont sur place. On peut même l'aider à intégrer ses produits avec les studios pour les photos, etc. Donc, il est pris en charge de A à Z. Et que ce soit les grandes marques ou que ce soit aussi des vendeurs, des petits vendeurs. Et justement, juste avant de discuter, j'ai commandé, enfin, ma femme avait commandé un petit livre pour ma fille, bébé, et c'est un livre que la dame faisait elle-même. Avec le confinement, il y a beaucoup de gens qui ont développé leur propre activité. Et même هادو, finalement, même s'ils n'ont pas de magasin, ils peuvent venir sur Jumia, créer leur boutique et commencer à vendre. وكاين مشكل بزاف، ماشي مشكل، كاين مشاكل ربما اللي تصادف ربما le concept تاع جوميا اليوم في الجزائر. مثلا كاين مشكله في العناوين، في les adresses، ماشي سهل انه اليوم تلقاي une adresse في الجزائر. Donc نتوما هاد les petits problèmes, les petits soucis اللي يتعلقوا ب la société algérienne، كيفاش vous êtes adaptés par rapport à la réalité تاع بلادنا وتاع المجتمع تاعنا؟ Alors, c'est intéressant la question, هادي. Je vous remercie parce que justement, Jumia a souvent eu l'étiquette de l'Amazon africain, mais ce que je découvre de plus en plus, plutôt que je vois de plus en plus, c'est que Jumia, dès le départ, l'ADN تاعها, il était en Afrique. Et donc, Jumia n'a pas cherché à copier nécessairement les autres modèles, mais a développé son modèle qui est adapté à l'Afrique. Et ça, c'est la réalité africaine avec les adresses qui sont parfois compliquées. Et donc, ça veut dire, et c'est là qu'il y a des process, des façons de travailler à Jumia qui sont très spécifiques au marché dans lesquels ils sont. Et là, ça, c'est la puissance aussi de Jumia, c'est d'avoir ces process qui sont bien rodés avec l'expertise du groupe et aussi l'expertise locale qui font que, par exemple, là, on va prendre en charge le client, on va l'appeler avant, on va confirmer. On travaille avec ce qu'on appelle les third parties, c'est les prestataires locaux aussi qui connaissent le terrain. Donc c'est un mix intéressant entre une expertise internationale et une connaissance locale du marché. Exactement. Donc une adaptation, voilà, une Algérianisation, bon. Africanisation déjà à la base, ou Du concept. algérianisation Très du bien. concept. Tout à Donc fait. تم جزأرة le concept تاع جوميا باش يكون يتواكب مع العقليه ويتواكب مع الخصوصيات تاع المجتمع تاعنا الجزائري. وبالك هذا هو الحاجه اللي qui démarque un peu Jumia des autres, on va dire, parce que من قبل l'émission هضرنا على des concurrents, mais انا قلت لك des confrères. Des confrères, voilà. قلت لي هادو زملاء. Eh ben Oui, c'est des confrères. Parce que كيما قلت لك 1%, 1% du e-commerce, ça veut dire que comment dire, le marché est encore jeune, il faut le développer. Donc le 1% هذاك كنت تقاسموه اليوم انا. La Chine 20%, واش مازال. Bien sûr, عندنا 19 points de marge اللي à investir بالك من القدام. Donc اليوم بالك في الجزائر كاين بزاف les concepts اللي كاين des applications, sans les citer, اللي راهم يحاولوا انهم يديروا التسويق الالكتروني، وكاين من جهه واحده اخرى un marché parallèle في réseaux sociaux, c'est-à-dire كاين des pages Facebook اللي يبيعوا ويشروا، اللي يديروا التبادل، وهذا ما باش تعتبرهم des concurrents ولا des confrères ولا خليني نستعمل كلمه شويه انا des parasites، ما باليش ها كيفاش نسموهم. Mais اليوم جوميا كيفاش يتحاول تحافظ على الرياده تاعها، le lead تاعها في المجال تاع التسويق الالكتروني؟ كما قلت لك، ceux qui sont des confrères, c'est des confrères. Les autres, je dirais, le danger, c'est surtout pour le client. Là, le plus important, c'est de protéger le client, de développer. On a deux axes. Un, développer les vendeurs. C'est des PME locales, des entreprises locales qui se développent. Mais c'est aussi garantir le maximum la qualité de service pour le client. L'expérience client, ça c'est très important. و le client كي يروح هكذا sur une page Facebook, une marketplace هكذا اللي ما يعرفهاش وغدوة il a un problème, il a pas où se retourner. Ça, c'est l'importance de Jumia qui fait ce travail. Pour donner une idée, un article qui est acheté sur Jumia, on peut faire un retour dans les 7 jours. Si c'est les boutiques officielles, on développe de plus en plus les boutiques officielles, c'est un retour dans les 15 jours. Donc il y a beaucoup de choses comme ça. Il y a le suivi des vendeurs. Si quelqu'un fait des bêtises, eh ben, on prend acte, etc. Donc pour moi, c'est le plus important, c'est comme le marché il est jeune, c'est qu'on le développe de la bonne façon, de la façon la plus propre. Et il nous faut des acteurs propres sur le marché. مهم. اليوم في الجزائر جوميا توظف تقريبا 200 عامل، 200 employés. عندكم تاني حتى مجال للتخزين، un espace de stockage. Tout à fait. هل لازم انه اليوم يكون فيه ضروري جدا انه يكون فيه un espace de stockage? Alors, ce qui est important, c'est que حاجة كاين بزاف الناس اللي ما على بالهمش ولا كينساو, c'est que Jumia, c'est une marketplace. C'est-à-dire que ماشي سلعة تاع Jumia. C'est une marketplace, c'est une plateforme d'intermédiation. Elle met en connexion les acheteurs et les vendeurs. Mais هل تشرو السلعه؟ ما نشروش، لا لا، ما نشروش سلعة. C'est سلعة تاع les vendeurs. Donc, il y a deux façons de les mettre dans l'espace de stockage. C'est soit à la commande du client, ils ont 48 heures, ils sont informés, ils ont 48 heures باش يجيبوا سلعة, soit سلعة تاعهم راهي déjà sur place. C'est avec le Jumia Express pour aller plus vite, ce qu'on encourage aussi. Maintenant, vu justement واش صرا avec la croissance du marché, etc., et notre ambition, il y a eu un déménagement cette année de l'entrepôt pour aller vers un entrepôt beaucoup plus grand pour donner plus de confort. Aussi bien. Oui. مش بعيد على المطار. اه OK، السمار. الجمهورية. الجمهورية، OK. Donc l'idée, c'est d'avoir un entrepôt beaucoup plus grand pour justement aussi bien faciliter la vie aux vendeurs que pour les clients, avoir une meilleure capacité, avoir de meilleurs délais de livraison qui se sont énormément améliorés. تحسنوا les délais Oui, tout à fait. Livraison تاعكم. قول لي، في le Black Friday، يعني en tant que consommateur algérien، هل راح نلقى اشياء اللي ما راحش نلقاهم في الواقع؟ مثلا لما نروح une boutique على برا، est-ce que في Black Friday كاين des choses اللي رايحين يخليوني ولا يقنعوني باش اني نشريهم ونربح des économies اكثر؟ Alors, il y a beaucoup de choses avec les partenaires. Ce qui est bien, c'est que comme on a Jumia un poids, une taille, ça lui permet de discuter avec ses partenaires et de négocier les meilleurs prix. C'est-à-dire حاجة الأولى. Aussi, les partenaires font donc, c'est les rabais sur les produits, mais c'est aussi des livraisons gratuites. C'est aussi ce que fait Jumia avec les coupons, les codes promo, beaucoup d'animations, ساعة الهبال, pour avoir des réductions supplémentaires, ce genre de choses, qui permettent en fait aux clients de trouver son compte et avoir des prix qui sont moins chers que dans les magasins offline. Ce qu'on a offline, c'est برا. Mais c'est aussi la plus grande concentration de produits. C'est des dizaines de milliers de produits, c'est des centaines de vendeurs, donc et c'est le confort, c'est واحد قاعد dans son canapé tranquillement, يدور في téléphone, يحوس, il voit ce qu'il a dessus. Donc ça le permet de faire son shopping sans sortir de la maison في وقت هذا اللي شوية صعيب. Sans sortir de la maison et en même temps, ce qui est important, c'est que c'est bien sûr c'est le confort du client, mais c'est aussi Bien sûr. Pousser ces entreprises. لكن من ناحيه الارقام، côté chiffres، هل منذ مارس 2019 لاحظتوا بانه كان une hausse في الارقام تاع الطلبات تاع les consommateurs? Tout à fait. Alors, et quand il y a eu la première, depuis le début d'année, effectivement, il y a eu une poussée. كيما قلت لك au début, le client algérien est un client qui est très pragmatique, يلقى حقه. Donc, quand il y a eu ce confinement, qui voulait rester à la maison et commander, il a trouvé Jumia et ça lui a permis de répondre à ses besoins. Mais ce qui est intéressant, c'est de voir que c'est le comportement هذا, il s'est installé. C'était pas juste ponctuel. D'ailleurs, il y a une déclaration d'un expert de Walmart. Walmart, c'est le plus Walmart. Grand retailer au monde, qui a dit qu'il et les gens l'écoutent, hein, ce monsieur, il est très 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 lourd dans ses avis. Et il a dit qu'en fait, il considérait qu'une bonne partie des comportements, اللي صراو دوكا في le confinement, c'est des comportements qui vont durer même après le confinement. Donc il y a un vrai changement. En fait, les gens disaient déjà qu'il y avait comment dire, un changement de comportement du consommateur. Le confinement a juste fait l'accélération. Et c'est ce qui devait arriver. On le Peut-être ressent, en hein. 5 ans, on l'a en un an. Bien sûr, on le ressent لانه اليوم la pandémie هذه بدلت الطبايع تاعنا والعوايد تاعنا وراح يتبدلوا لمده سنوات، يعني ماشي من ناحيه la consommation لكن حتى من ناحيه التصرفات اللي نديروها مع روحتنا، غسيل اليد، التباعد الاجتماعي، les bavettes. Y a moins de gens اللي يمرضوا اليوم ب la grippe خاطرش à la base الناس راهم يطبقوا واحد التعليمات مع رواحهم. Donc c'est vrai que le comportement تاع الناس، وهذا الشيء ينطبق حتى عند les consommateurs. كاع صرات لنا اليوم هذا العام كيفاش حنا شرينا par internet، au moins انا شارين خطره، انا راني شاري deux fois منذ مارس 2019 من جوميا وثاني من les réseaux sociaux. Donc اليوم راح تكون فرصه ان شاء الله في ال Black Friday باش انه الناس يستفادوا des promotions. نعاودوا نذكروا بلي ال Black Friday راح يكون من 6 ل 30 نوفمبر. Donc حنا اليوم رانا 22 نوفمبر، بقات سمانه. سمانه. بقات سمانه، ايه بقات سمانه. Avec le vendredi prochain, c'est le كيما قلنا Explosion Day, Big Boom. Ah oui, donc Voilà. Mais Jumia, c'est pas juste Black Friday. Bien sûr. على العام، على العام. Oui, bien sûr. Et justement, c'est le travail que nous devons faire pour justement montrer aux gens que les offres, ça dure toute l'année. Black Friday, c'est sûr que c'est un événement spécial, c'est على العالم, le monde entier, mais c'est toute l'année. C'est toute l'année, c'est ça qui est important. Un dernier message للناس اللي راهي تشوف في ال e-commerce comme un avenir ليهم، سواء انهم حابين يدخلوا في هذا المجال ولا كاين مسؤولين quelque part اللي راهم معولين باش انهم يدفعوا ويعاونوا ال e-commerce في الجزائر باش يكون هو الحل للمشاكل الاقتصاديه تاعنا. Écoutez, ça fait des années que je travaille dans et pour l'écosystème digital algérien. Et moi, j'ai grandi à l'étranger, je suis rentré en Algérie justement parce que je voulais que mon pays se développe encore plus. Et je crois beaucoup, le e-commerce, c'est un des vecteurs de développement majeurs pour l'économie numérique. Donc oui, ce qui est important, c'est qu'il faut pour ça une expertise. Et ce que je trouve très intéressant, vous avez mentionné les 200 employés à Jumia, la moyenne d'âge qui est de 25 ans. C'est une équipe qui est très très jeune et qui apprend des nouveaux métiers. Très dynamique. Des nouveaux métiers qui ne sont pas toujours disponibles en Algérie, etc., qui sont formés. Donc pour moi, c'est important de développer cette expertise, cette compétence en local en Algérie, avec un modèle qui est adapté à l'Algérie et de donner des solutions aussi bien aux commerçants algériens qu'aux clients algériens. Et d'ailleurs, quand on dit commerçant, c'est pas que, parce qu'on a parlé beaucoup de Jumia et de la partie marketplace, mais il y a aussi Jumia Food. Jumia Food, les restaurants. Et d'ailleurs, en ce moment, avec la fermeture à 15h, etc., c'est très compliqué pour eux. Et c'est pour ça que là, on fait ce qu'on peut pour les soutenir. On a lancé 10% sur tout Jumia Food, parce qu'on veut soutenir les restaurants dans cette période difficile. من 3 تاع العشيه. Voilà, c'était pendant toute l'ouverture de Jumia Food. On a moins 10% sur tous les restaurants pour les soutenir et on souhaiterait que nos clients puissent les soutenir aussi. Parce que كاين une certaine frustration اللي تصرى لي انايا كي على بالي باللي كاع يغلقوا على 3 تاع العشيه وندير في بالي باللي ما راحش نقدر نشري مور 3 تاع العشيه، بالك même العشاء على برا. Donc Jumia offre une possibilité باش ان الواحد Non, c'est-à-dire jusqu'à 15h, parce que les restaurants sont ouverts jusqu'à 15h. Et موراها, il y a aussi la partie supermarché. Sur le site, peut avoir supermarché. Celui qui a raté le restaurant, il peut toujours se rattraper sur le supermarché. Avec Ben, monsieur Sofiane Meghlaoui, يعطيك الصحة بزاف على Merci هاد عليكم. الشروحات، على toutes ces explications حول جوميا وحول Black Friday اللي راهو يتواصل حتى ل 30 نوفمبر. جو راديو مفتوحة لكل المبادرات اللي تسهل المعيشة تاع المواطنين تاع المستمعين تاعنا. Donc يعطيك الصحة encore une fois، نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله، مع السلامة، شكرا.